Dros y 5 mlynedd nesaf, byddwn yn dosbarthu mwy na 1 biliwn o arian o lotri genedlaethol. Felly gofynnwyd i chwaraewyr y lotri genedlaethol i ble dylai'r arian hwnnw fynd. Roedden nhw am ein gweld yn cefnogi pob math o driftadaeth, ym mhob twll a chornel o'r Deyrnas Unedig, a gwneud yn siŵr bod driftadaeth yn mynd i'r afael a materion cymdeithasol, yn cefnogi lles ac yn cael ei fwynhau gan yr ystod ehangaf o bobl. Roedden nhw hefyd am ein gweld yn blaenioraethu tirluniau a natur, yn ogystal o thriftadaeth yn cymunedau amrywiol. Felly yn ystod y 5 mlynedd nesaf, byddwn yn sefyll dros driftadaeth a'r lles enfawr yma'n ei chael ar ein cymdeithas. Byddwn yn gwneud sefydliadau driftadaeth yn fwy gwydyn, yn annog partneriaethau newydd, syniadau newydd a ffyrdd mentrus o wneud pethau. Byddwn yn denu eraill i fuddsoddi ar y cyd enni. A phan fydd driftadaeth mewn perygl o gael ei cholli, byddwn yn gweithio'n galed i roi dyfodol iddi, i bobl a chymunedau defnyddio i mwynhau. Byddwn yn ei gwneud yn haws i wneud cais am gyllid, gan sicrhau bod ein harian yn cyrraedd y man lle mae e angen cyn gynted a phosib. Bydd mwy o'n penderfyniadau ariannu yn cael ei gwneud yn lleol, gan bobl sy'n byw ac yn gweithio yn ein cymunedau. A byddwn yn gwneud hyn i gyd dan enw newydd sbon, Cronfa Driftadaeth y Loteri Genedlaethol. Mwyn i bobl wybod am y gwahaniaeth y mae harian yn ei wneud i bobl, driftadaeth a chymunedau.